Wenniki mengkalinga kabar, di sini ada musibah, di sini ada kecelakaan dan sebagainya. Nah, iya ke sini tu tau malebbi kengke hadere perlu dipaham, makkeda insya Allah kita pun juga akan dapat giliran. Dan itu dirahasiakan oleh Allah. Makkeda idi kenro tosiki matu iya. Detoga to mate kecelakaan, detoga to matinro matterru mate, to makkatamang makkasiwiang na to mate, yareggi sementara bermaksiat, kita juga meninggal. Nah, nasaba ero riasengnge amatiang laleng simatana tolinoe. Ya. De'gaga atanna Puang Allah Ta'ala napalaba tuo mannennungeng, sangadinna nola manengngi jama-jamangnge. Inatu parellunna ipaddibola paringerrangnge yasengnge amatiang. Iye, dua tu maladde nappatu-patukeng agamata supaya aja tallupaiwi. Nomoro siddi, aja lalo nengka mallupai Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro Puang Allah Ta'ala alena maneng. Alena nassabari to tuo, insya Allah namase Puang Allah Ta'ala, alena to nassabari matu to lisu ri pammasena. Iya. Alena nassabari to engka tuda-tuda makkuewe. Alena nassabari to makkita, to maringkalinga, alena maneng. Inatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Ya. Artinya, de'gaga nikmat pappenyameng kecuali pole manengngi Puang Allah Ta'ala. De'gaga itu. Pammase makkita, pammase maringkalinga, pammase mabbicara, pammase tudang-tudang. Ini semua, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Tidak ada nikmat kecuali semua datangnya dari Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka mani mukisi pada nawareng adisingeng awatangeng, makkotoro tubuh majjappa, sehingga pada engka siki ringa-ringangi aleta baliwi pattampana punna bola untuk mengikuti acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah Bapak Amir almarhum. Mudah-mudahan hadiri keteman itu, insya Allah tentunya kita turut berduka cita dan membagi duka, dan yang paling terpenting adalah mendoakan almarhum Pak Amir. Mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Ilalenna atuo-tuongetta iyewe, hampir setiap hari kita mendengar kabar tentang kematian. Ko tania siko kampotta, ko sikamponna tauwe. Itu setiap hari. Ya ko yukka televisie, de' namo nawenni-wenniki mengkalinga kabar. Di sini ada musibah, di sini ada kecelakaan dan sebagainya. Nah, iya ke sini tu tau malebbi kengke hadere perlu dipaham, makkeda insya Allah kita pun juga akan dapat giliran. Dan itu dirahasiakan oleh Allah. Makkeda idi kenro tosiki matu iya. Detoga to mate kecelakaan, detoga to matinro matterru mate, to makkatamang makkasiwiang na to mate, yareggi sementara bermaksiat, kita juga meninggal. Nah, nasaba ero riasengnge amatiang laleng simatana tolinoe. Ya. De'gaga atanna Puang Allah Ta'ala napalaba tuo mannennungeng, sangadinna nola manengngi jama-jamangnge. Inatu parellunna ipaddibola paringerrangnge yasengnge amatiang. Iye, dua tu maladde nappatu-patukeng agamata supaya aja tallupaiwi. Nomoro siddi, aja lalo nengka mallupai Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro Puang Allah Ta'ala alena maneng. Alena nassabari to tuo, insya Allah namase Puang Allah Ta'ala, alena to nassabari matu to lisu ri pammasena. Alena nassabari to engka tuda-tuda makkuewe. Alena nassabari to makkita, to maringkalinga, alena maneng. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Ya. Artinya, de'gaga nikmat pappinyameng kecuali pole manengngi Puang Allah Ta'ala. De'gaga itu. Pammase makkita, pammase maringkalinga, pammase mabbicara, pammase tudang-tudang. Ini semua, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Tidak ada nikmat kecuali semua datangnya dari Allah. Makanya aja laloki nengka takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Bettuanna aja takkalupa, iya makanja moto mabbicara, tuli to mappasanre to ko Puangnge. Eta? Iyaro. Apa merro moto tu tangka to mabbicara, talliwa-liwa, takkalupa ko Puang Allah Ta'ala. Iya makanja ko to mabbicara, iya insya Allah. Mette'na je turingke ro Puang Allah Ta'ala mace. Loki gallo pasae, insya Allah meloka. De upagguru kita. Loki gallo pasae. Makkedaki jolo insya Allah, napa makkedaki iye. Tania iye jolo napa insya Allah. Iko makkedaki iye insya Allah samanna yeddangi Puangnge. Makkotoro ko ma-WA-ki, ya, yang suka pegang HP ini. Ya. Bu Aji, jadiki gaga pengantin? Insya Allah, iye. Ya. Dena to makkeda iye, napa insya Allah. Makkotoro ko engka to marekki aga-aga. Iya ko engka to pareang aga-aga, aja na jolo terima kasih, nappa alhamdulillah. Alhamdulillah jolo, nappa terima kasih. Gitu? Magi nengka alhamdulillah jolo, nappa terima kasih. Yakkitaurengngi ko tapunriolo terima kasih, nappa alhamdulillah. Jangan sampai maladde'ki matana okko tolinoe naiya okko Puang Allah Ta'ala. Apa engka tongatto tu to makkoro? Maladde matana padana rupa tau, dena matana ko Puang Allah Ta'ala. Buttinna mega tau magukkaiwe maladde i matana ko punggawana no ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko punggawana mobbi mo tengnga benni. Mo masemmeng. Loki mi jolo ndi. Oh iye Puang Haji tajenna. Puraki je gare masemmeng, de tona, padahal mapella mopa lalena. Tapi punggawa mobbi de ga yasa, polopanni nasa ko punggawa mobbi ki, Ustaz. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala mobbi, marommo de nengkalingai. Nak jadi temmangkalingai bangnge. Itu. Jadi engka metto tau tu samanna maladde i matana okko tolinoe nokko Puang Allah Ta'ala. Padahal biasa ko engka to matana okko tolinoe siaga pabberena iyaro punggawata ro. Wedding satu irekengnge. Iya. Nasepuraka naseng napenre umrah siaga engkana iyaro. Namo nareakki dui iyaro punggawata menre umrah, ko de narengngi Puang Allah Ta'ala disi-disinga, de talettu Mekkah. Itu. Sementara pabberena Puang Allah Ta'ala, de nengka napettu Bapak Ibu yang hadir. Inatu yampengngi suruki massempajang bekka lima sesso siwenni. Supaya apa, Bapak Ibu yang hadir? Aja naki tappa takkalupa. Iya. Kan engka to maderri nasaiya, apa cauka massempajang, apa ero cana naseng paja. Iya. Yapo naseng puasa itu, Ustaz, inagenna siuleng cappui. Iyaro sempajangnge naseng yapa cauka, apa iyaro esso-essona subuh-subuh wenni-wenni. Cana naseng paja, uppanna pi paja, te massempajang, ada kui mate pi. Sementara de nengka napikkiriki ro makkeda, he, makkitami bawang de tulle mangka pabberena Puang Allah Ta'ala. Pakkitai bawang. Iya. Ah, makanya sini teman-teman begitu ri. Degaga cetu kuturi mappasanreki Puang Allah Ta'ala. To massempajang tingerangi Puang Allah Ta'ala. Sempajaki. Pokoknya pakkasiwiang usahakan lillahi ta'ala. Aja lalo na karena lengnge. Hah? Jadi kongka tau sini tunggu-tunggu malebbiking kiadere nulle papole iyaro turi paringerang ri Puang Allah Ta'ala. Engka tau sanjung-sanjungi. Wih, kanja'na aseta Puang Haji. Alhamdulillah, pammasena tu Puang Allah Ta'ala kasi. Iya. De namo esso wenni ka millau dua tu kasi ke tu Puangnge. Pura ka mattaneng. Dena tania tu idi paddupai ka kasi de gau lolongeng. Aero yaseng. Mabbicara tu ri maringerang ri Puang Allah Taala. Engka si to podaki makkeda, "Wih, accana na to ko sikolangnge." Wih, pammasena tu Puang Allah Taala. De namo tu kasi nawenni-wenni willau doang ri Puang Allah Taala. Iya. Kuwite biasa bettana tu, tapi mamasei Puang Allah Taala, wenni-wenni ka moto mattahajju maddarari ri Puang Allah Taala, engka tu atatta Puangnge. Ina tania kasi idi pataggilingi Puang, de tu gaga kasi ulleku kasi. Iya, tapattujuang atatta Puang, tapamengekang atatta Puang. Dina moto kasi wenni-wenni millau doang ri Puang Allah Taala. Ini orang yang seperti ini sadar akan pemberian Allah. Engka to maderri makkeda, "Wih, acca pana tana saya ambo namo pamettondi macca metto riolo. De metto ga ko kumupa riolo mupa ko." Ya, ini takkalupani. Yaregi makkeda, "Wih, kanja naseta nasadi metto ga cokandi ko paggalung ko." Riolo mupa na riolo kaju turis, racung kanja metto pake. Nauzubillah min zalik. Takkalupai tau. Iya. Inilah pentingnya, Puang sekalian, bagaimana selalu menghadirkan ingatan kita kepada Allah. Meloki matinro tu maringerang, meloki jokka tu maringerang, tu memang kedde tu maringerang. Oh, hadir. Makanya itu lenna Qurangnge, tania bawang ri wettutta massempajang perluki maringerang. Itu. Makanya Puang Allah Taala, "Fa idza qadaitumus shalah," yako puraki massempajang, "fazkurullah," aringerrakko ri Puang Allah Taala, assikkiriko ri Puang Allah Taala, "qiyaman," imma gi engka ko tettong-tettong, "wa qu'udan," yaregi engka ko tudang-tudang, "wa ala junubikum," yaregi engka ko tu liwu-liwu. Gitu. Jadi ko makkeda tauwe, engkaga haddese'na iyaro ko to pura massempajang, to massikkiri, iyanaro haddese'na ro. Adanna aya'na, taniana haddese aya' iye. Itu apa engka to mau kena melo massikkiri ko pura massempajang tau. Apalagi berzikir bersama, tidak mau. Iya, katanya tidak ada dalil. Malah justru ko melo ga igiling, engka ga dalilena ko to pura massempajang makkatenni HP. De gaga. Pangka tau wita, pura massempajang tappa HP nukka, nasaba nahindari ro sikkiri e. La, akkalemmu ga napake tau iye. Itu. De gaga haddese'na sibaya'ni tu makkeda ko pura ko massempajang HP. Pura ko massempajang essuko, de gaga dalilena ro. Kecuali yakko engka metto penting, de gaga masalah. Jadi sebenarnya itu tu ripake magukewe idi. Naolero anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Jafar Sanusi ko Penrangi. Itu. Ah, gurutta Sanusi Baco. Iya mana ro, nola ro, pura massempajang, ada wirid. Ya. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Iya. Ternyata saya waktu ke Tanah Suci, engka masigi onroi leppang ko Jeddah. Iyaro masigi e tujunna iyaro onroi marimang, iya onroi marimang, yolona iyaro engka taroki maka lebba. Iya, kayak triplex itu. Nappa ko kina makkeda, "Hadzihi azkarun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Ya, ba'da salatil maghrib wa ba'da salatis subuh. Makkeda bettuanna, inilah zikir-zikir Nabi sesudah sholat maghrib dan sudah sholat subuh. Aga ko riyawana? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, seterusnya 10 kali. Allahumma ajirna minan nar. Itu doa. Itu la ilaha illallah wahdahu la syarika, itu kalimat tauhid. Iya, kalimat mappassewa aja tu. Ya, Allahumma ajirna minan nar. Siapa yang selalu membaca doa ini, dibebaskan dari api neraka. Ya. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma antas salam, doa keselamatan. Ayatul Kursi. Engka dalilena hadis kursi. Saya dapat dalam satu kumpulan hadis kursi, ya. Itu Ayatul Kursi. Siapa yang membaca Ayatul Kursi, ya, setiap selesai salat fardu, tungke-tungke pura massempajang lima wettu, makkeda Nabitta, degaga pallawangenna itu atae sibawa suruga kecuali kematian. Tingerang ero. Ya, kita pura massempajang, jangan tinggalkan tempat sebelum baca Ayatul Kursi. Nah, ini tu mancaji wiri. Dena ibaca bawang itu, tania dimibbu-bua iyaro jama-jamangi. Ah, termasuk saya sampaikan seluruh jamaah yang hadir, makanja ladde iya Yasingnge. Iko engka tau mate, mayasiki jolo. Aga kanja'na, iko engka marakka-rakka bacana wedding malengngo ko marepai, lo mengikuti. Iya ko itu Yasin na malengngo, insya Allah. Engka manenni tu hurupu 29 hurupu tu, engka manenni ko tu surah Yasin. Iya ko terutama la Yasin mau ke insya Allah. Itu, dan itu tidak ada sebenarnya yang hadir, ko makkeda teka ketentuan de. Ini baca ro wettu Yasin ro. Makkeda Sayyidina Umar, tiadalah orang yang membaca Yasin melainkan Allah mudahkan segala urusannya. Iko engka tau mulle wenni-wenni, Pak, tarasakan, coba silakan. Kalau Anda mau dimudahkan urusanta, coba Yasin. Ko tulle wenni-wenni. Guru kita Ustadz Abdul Somad itu setiap malam, de naliwu gurutta Ustadz Abdul Somad ko de napura mayyasin jolo. Luar biasa. Itu. Ako idi pale de niulle umpamanya wenni-wenni. Minimal setiap malam Jumat saja. Ya, okko gi masigi. Di Sidrap itu bupati yang akan dilantik nanti ini, yang sudah dilantik ini, ya, yang menjabat sekarang ini, itu menjadi program seluruh masjid se-Sidrap setiap malam Jumat harus yasinan. Nah, dan itu bisa menolak bala. Petolak bala itu surah Yasin tergantung niatta. Iya. Petolak bala kampung. Saya sudah merasakan berkahnya Yasin. Wettunna engka tau pole bolae, Pak. Kedai, "Nak, sepparengngi jolo pangelli tana itu yolo bolata." Jadi bolaku koe, ero yolo e, dare penno otti, loka. Otti, loka, pada-pada itu. Ya. Pokokna koro melo sitengnga hetto. Dare. Makkedaka, "Oh, iye, bah. Sappareng moki tu." Magi nangero? Makkedaka, "Kira-kira ko ellinna 1 miliar?" Makkeda, "Iya, iyana tu na hargana. 1 miliar." Engka tambahanna cedde, 1 miliar 100. Kau iye, bah. Ternyata laba inang ero madde sekitar jam 12 dan itu bertepatan malam Jumat. Malam Jumat. Tamana ilaleng seperti ada petunjuk. Kadawi, makanya tu mibbuang masigi sibawa pesantren. Saya langsung ambil air wudhu, salat hajat, minta petunjuk pada Allah, menyameng usedding. Kai engka petunjuk, menyameng usedding. Sesudah salat subuh besoknya itu langsung ketemu yang punya tanah. Tabe. Iya ko iya tapalaba male tanata, demi tu tappalo wajaki. Keda pekko pale na, keda ko kasi sumbanganna tau e waja siki. Makkedana tu jaji. Jadi 1 miliar 100 juta. Lisu kalo bolae, udah manenni tomatoae, keluargae. Makkedai, "Kinrono memmala di 1 miliar, misseng moga sengngi 1 miliar, ada ku 100.000 juta." Makkeda maseggi di cedde, naseng itu 1 miliar ka wisseng sa 1.000 juta. Kena niga kinrono mani kada ka salama tu mengka mopa selleng, insya Allah. Setelah itu ternyata Bapak yang hadir pun riaseng setanae, mulai malam Jumat adakan Yasin di rumah. Okko bola jolo. Sekeluarga. Wah, kematu matoa ya ge komai. Dena metta maccoba li bolae. Ternyata tanah ini nappai berapa bulan takkamajani 50%. Baru 2-3 bulan. Sudah terbayar 50%. Makkeda toni punne tana, pammuleni nak jama-jamatta aga tepunni akeng. 6 bulan selesai 1 miliar 100 juta. 3 tahun, alhamdulillah. Wadi metokki lalo-lalo ko Masepe. Sebelah kanan. Santri kami paling banyak dari Pinrang. Santri sampai hari ini 170 lebih, tapi khusus penghafal Quran. Iya, masjid dengan asrama, asrama sampai tiga lantai, ya, 24 kamar, semua sudah terisi. Baru kurang lebih 3 tahun, alhamdulillah. Kenapa? Saya yakin dengan Yasin, Allah mudahkan urusan. Sampai-sampai ada banyak panitia masjid, ada panitia, ada pengurus pesantren, aga ji ri baca-baca, Ustaz, nawedding masiga jaji pada iye. Ka de to ga bacana, ka diaman engka. Ka pakanjaki bang niatta. Iya tu ko niat Puang Allah Ta'ala ipakedo masigi, apalagi ko bolana Puang Allah Ta'ala melo ijama. Asal makanja niatta Puangnge tulungi tu. Iya mi ko engka nia leko-leko, de wissengngi. Itu. Nah, yasengnge pakanjaki niatta lillahi ta'ala, saya memang sudah berniat mewakafkan diri di pesantren, saya tidak mau hidup di pesantren, tapi saya ingin menghidupkan pesantren. Nah, itu alhamdulillah. Itu jadi iya sipae makanja sebenarnya kalau perlu di masjid-masjid itu. Iya. Maka lagi itu kapan niga namelo malai sara. Nampe podakki alai sara. Itu. Nappani iya ko engka to malai sara murusu agamana Puangnge, insya Allah deni teteki Puangnge manrasa-rasa. De nitaki pakkalinotta lettu akhera, insya Allah. Nigi-nigi, "In tanzurullah yanzurukum." Ini selalu saya pegang ini. Iya mutulungi agamana Puangnge, natulung toko Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Itu, ini penting Bapak yang hadir. Jadi, ko umpamanya anggota majelis taklim bergerak, ada satu orang mungkin memimpin, ya sina gantian. Itu. Tapi aja jolo mpakkatennimi, ero magarakka bacana. Itu. Iyaro malango, makkeda malango ini jolo. Matu ko tuli macconi itu, 10 mawenni Juma, insya Allah. Iya, malango maneng itu matu tuli maccu. Atau kada di antara kita ini laki-laki. Ya, idi tona bapak-bapak. Ko digaga makkunrai melo lo yolo, idi malai sara. Lo mai. Nah, saya pimpin Yasin. Saya yakin insya Allah ada berkah. Ya. Nah, bergantung kita niatkan kepada siapa. Pada nangis surah Yasin, kita ini pembacaan Yasin kita niatkan pahalanya pada almarhum Amir, insya Allah itu sampai, Pak. Coba buka kitab Ar-Ruh yang dikarang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, pendapat Imam Syafi'i, pendapat Ibnu Taimiyah. Ini semua sepakat. Lettu iya tu. Itu. Ya, jangan kita ke sana dulu, tabe. Sininna tomatoa malebbi kengke dari inti pertama aga makkeda makanja tu iya kepa dibole paringerrangi ri Puang Allah Ta'ala. Namo pekko loppona sussae, ko tappai paddibole Puang Allah Ta'ala, samana tadde sussae. Contoh, biasa cerita di Kota Pinrang, kejadian di Parepare. Engka seddi tau anakna majjama ko rumah sakit. Hah? Cewek masih berumur 21 tahun. Majjama kasi koro. Magi nengka ero, kan setiap malam diantar, setiap hari pagi yantara ko bapakna lu rumah sakit kasi. Ele-ele yantara. Tapi magi nengka siddi wettu, de sisegga kesempatanna bapakna. Padahinya dipanggil tukang ojek. Nappa naturu naseng kasi ustaz, de nasempa bapakna, jadi yollirengngi pangojek, pangojek antara jolo anakku. Nappa natu mangojek, kecelakaan dan meninggal di tempat. Engkani yantara ko polisi naseng, "Ustaz, anak saya ini sudah meninggal." Engkani polisi makkeda, "Ibu punya anak atas nama ini?" Kada, "Iye, Pak Polisi, ada anakku kerja di rumah sakit." "Oh, cocok nih, Bu, tabe. Anakta ini kecelakaan dan meninggal di tempat." Apa jawabannya ibu ini? "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkeda Pak Polisi, "Bagaimana mi, Bu? Itu yang tukang ojek, kita sudah amankan di kantor polisi." Apa jawabannya ibu ini? "Aja lalo kasi tatikkeng itu pangojek, de nattungka itu kasi aja. Ih, engka tu kasi anakna, engka benena. Iya anakku yewe angka mettomi naro naseng ro paggarisi'na ro. Iya, namo pekko bateku jagaiwi ko Puang Allah Ta'ala mobbi, dega wedding mahalangi." Samanna iyaro sussana ibu e degaga. Nasaba magai napalisu ri Puang Allah Ta'ala. Itu, pajaki tu pusing. Iyana to maccamu mappalisu ri Puang Allah Ta'ala. Pabbalu, paggalung, pagawai, pokokna agi-agi jama-jamatta. Iya to maccamu mappalisu, insya Allah, contoh pabbalu. Maderri tappa maddareke tu pabbalu e. Ya. Hebat to seddi oto e. Iyatu darekena pabbalu e pole ko pangalli. Maderri makkeda, "We, nappanna cedde ela pangalli." Makanja mo tu pole, berarti biasa mo mega. Kan begitu? Cuma orang maderri, iyaro idi terkadang ipunawa-nawaiwi ro cedde, de nengka ipunawa-nawa mega. Masussa memekki. Ga? Yarega pada tu ko to malasa. Maderri nappaki siesso malasa liwa darekena. Nasaba magai nallupai madisingnge. Keri siaga ji takku madisingnge nappaka siesso malasa. Masessa memekki. Iya ko engka pangalli umpamanya, weh, margi je na duangngesso tu taccedde mi je la pangalli, aga je pakkua iye. Baja si cedde si la pangalli. Napodassi lakkenna sama je nappa cedde pangalli. Maka di lakkenna i tolo makkutana-kutana jolo. Mammula do, mammula ni masolang. Jama-jamangnge. Sidondong lakkenna lo belasan roe. Depa najjule kettama, tau makkeda sanroe tania to mabela, Ndi. Matti lakkenna makkeda memang. Engka memang iwenni joka-joka saina tu. Jadi tattambai lasae. Itu tambai pusing, nasaba magai nallupai Puang Allah Ta'ala. Cuma gare ko makkoni, masolang ni akidata. Tapi coba gare ko tappa engka nengka mega la pangalli, alhamdulillah, mega si la pangalli, alhamdulillah, tappa cedde kade. Insya Allah, iya mettomi dallekko essoe Puangnge, de na mungkin tapasisapi dallekku Puang, dallekna tau. Dallekku matutu tarengnga Puang, de na mungkin dallekna tau tarengnga, de to na mungkin dallekku nala tau. Teddengngi pusingngi. Asal maccaki mappalisu tuli maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah mengatakan, "Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bizikrillah, ala bizikrillahi tatma'innul qulub." Orang-orang beriman itu tenang jiwanya, ya, karena berzikir kepada Allah, maringerrang ri Puangnge, tidak ada yang bisa menenteramkan jiwa kecuali berzikir kepada Allah. Tabe. Degaga wedding patennang itu ati itu, ko tania passikkiri, massempajang, tania nullai. Banyaknya harta tak bisa menenteramkan jiwa. Demi naweddingi podatto sugi, iko de nassempajang, makkeda masuk gojek tennasappo. Mau tu mega diu, kaniga makkeda keda ustaz. Tania makkeda, Puangnge makkeda. Iya tu mappajammura ko iya muteppu makkero. Ko makkero taruntu tite banni, maksudnya tite bawani makkedai. Pasti tidak tenang dia. Nasaba Puang Ta'ala makkeda, "Ala bizikrillah." Tanpa dengan zikir tak mungkin ada ketenangan. Mungkin saja senang, toh? Mungkin senang tapi tidak tenang. Bedakan senang dengan tenang. Tidak semua yang senang itu tenang. Tapi semua yang tenang itu pasti senang. Makanya dalam ayat ini memakai kata-kata tatma'in. Tentram, tenang jiwanya. Iya. Sama dengan sehat-sehat walafiat. Beda maknanya itu. Tidak sama maknanya sehat walafiat. Bennengngi pada-pada bettuangenna. Tidak mungkin disandingkan ini satu kalimat. Tidak mungkin. Berarti lengiro, "Ya Allah, berikanlah kami, mudah-mudahan kami bisa sehat-sehat walafiat." Tidak semua sehat itu afiat. Tapi semua afiat, insya Allah, itulah sehat sebenarnya. Ada orang tubuhnya besar, sehat, tapi akkalengnge masolang, tidak afiat namanya itu. Ada orang tubuhnya sehat, tapi iyaro jiwae, atie tidak sehat. Tuli lemmi napunawa-nawa, lemmi napikkiriki. Berarti orang ini tidak afiat. Jadi afiat itu segalanya tenang, sehat. Makanya dalam salat itu, apa yang kita minta? "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'ni." Iyaro afini, iyanaro afiat. Tania sehat napatama agamata. Ini kan luar biasa. Ha, makanya sini teman-teman lebih kengke hadire, pentingna ipaddibola paringerrangngi ri Puang Allah Ta'ala, mega deceng napapole. Kalaupun ada musibah sebesar apapun, ketika kita mampu kembalikan kepada Allah, maka akan terselesaikan dengan tanpa masalah. Saya yakin. Tuh. Yang kedua, aja laloki nengka mallupai amateangnge. Magi amateangnge naparellu ingerang, nasaba laleng simata. Pekko cara mingerang amateangnge, mega carana. Pertama, iya ko engka bali bolata malasa-lasa loki mitai. Makanja itu, Pak, ko tolo mita to malasa, apalagi ko makka rumah sakit. Weh, pabbura iya tu. Ko tolo rumah sakit, pabbura loppo. Ritani tau, patokko pa natokkong. Iya, engka to kasi timpu pa nappa manre. Engka toro dena nacoco itimpu, sellang ipakeangngi. Iya, engka toro tau turi melo lari madde. Isio limanna, saya datang lihat itu di rumah sakit tipe C. Sekarang sudah tipe B di Parepare. Siddi ruangan ero, Pak, semua kena stroke. Engkani turi melo lari madde, isio limanna ko anakna kasi okko Rosbangnge. Engka toro dena mainga, siminggu ni. Iya, makkeda keluargana desa kada mate gaji, de gaji, meki makkeda matei, kedo to wettanna. Meki makkeda na mate, de to na kedo-kedo. Dena nenna, dena dikelinga. Iya. Engka to pura runtu naseng maga padi alasakku, Ustaz. Ka mage naseng ko meka ipanre pabbura, Pak. Ipalolo ori, Pak. Pabbura. Tapi ko yaseng naseng, iya to manre pabbura to cuana. Isuro keluarga patamai anakku, kanja patu. Jadi makkedaka, magi de nipalalo sumpang ero pabbura ero aro. Makkeda ero tomatoae, iya ko lalo sumpangi na ancuru ate. Unru terrene ero pabbura, de nawedding lalo sumpang, harus pi lalo ini, ampantae. Ka lele to lasae di makkeda iyenaro na lettu lasakku iya. Engka to tau siruntu ka anakna, kada iya emmakku Ustaz, setiap bulan itu saya antar ke Singapura. Setiap bulan. Lettu'mi bawang isuntik ciceng, iwaja 60 juta. Setiap bulan. Lettu'mi bawang itoddo ciceng, 60 juta to madde na. Tania to pakkamajana naseng sessai ka imiro antarakanna. Sengngi lasa ro, Bu, Pak, tabe. Puang Allah Ta'ala melo marekki lasa. Engka mo harapa cedde ko makkero. Engka lalo tau, Bapak Ibu. I, makkedai ri ya Ustaz pusaka. Ka magai. Nasengka je lasa kokkoi, engka to lasa kokkoi. Tapi macenne ka mabbura, lettu ka Singapura, maddatu juta ni diku naseng cappu Ustaz, mabbura, turi makkeda maneng mi dottoro, de gaga lasatta. Tipai. Makkoniro carana Puang Allah Ta'ala malai waramparanna atanna, narengngi lasa nappa nasubbu, passangka ullemu dottoro mupake de nappitangngi Puang Allah Ta'ala. Ternyata apa? Melo mettomi ero di ero ipake mabbura nacappu. Jadi mega tu carana Puang Allah Ta'ala malai waramparanna, nappinnoanni panga. Nappanreanni api. Nibbuarengngi lasa ipake bang mabbura nacappu. Makanya ko engka dalle narengngi Puangnge aja lalo talliwe-liwe, aja lalo. De napaja ugorangngi. Ya laloki nengka talliwe-liwe, ko engka dalle-dalle ta masawala. Turi arengngerrakki ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya iyewe titipanna Puang Allah Ta'ala. Harta ini titipan Allah. Jabatan ini titipan Allah. Iyako tulle mu mingngerangngi iyaro, insya Allah. Makkotu tu waramparangnge. Iyako tu macca mu mingngerang makkeda pole ko Puangnge, de tu namarejji massu. Tapi ko turi tasengngi anutta, marejji tu yassu. Assumba-sumba ko sappo, tapa makkeda kurasi iyatu. Nasaba naseng anunna. Tapi coba gare ko ringerra kada de, annaji Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala ji mereka. Contoh, Ustaz, meloka marekki dui 10 juta. Tapi meka millau 1 juta. Wih, dui tala laloi. Idi jitu marekka e. Namo 5 juta me tala. Ne idi jitu marekka e. Cocok ni tu pole engka dita 10 juta, tapi millau kasi 1 juta. Tali, tali. Na Puang Allah Ta'ala marengngi dalle. Itu. Ya. Oleh karena itu sini tomatoa malebbi kengkeng. Jadi, ya ko tolong mita to malasa, pabbura itu maringerra isengnge mate ya kala, to sukkuru siaro pale idi. Iya, kero kasi dena najokka, dena naga, nakenna stroke. Coba. Iya, ko de tasempa mitai wettunna malasa, loki mitai wettunna madang. Pemadang, loki mitai. Apa pabbura loppo toi tu, ko silalona irita tekkedo-kedo matanna, kedo-kedo limanna, tappa makkeda tau, "Wih, matei." Tappa paja bakke do. Panalengngi sillone rita. Kedo-kedo limanna, kedo-kedo ajena. Sekalinna leppai riasengnge arru, segalanya terhenti, Bapak Ibu yang hadir. Itu pelajaran besar. Iya ko de sita sempa mita tunna mada ta makkeda mate, lo laloki mitai. Tabe, iya witaro ko loi te malaya. Iyaro makkunraie marommo matteru menre. Yapo rene wita maderri de nenre. Makkunraie mi matteru menre. Iya ko tollo mita to mate, selama engka mopi ro to matewe, makanja tu yakko itimpa-timpa iri tappana. Aja mona iye, iye mo ba tappana tingke cinampa intai. Tappa pikkiriki tu kela. Mate tongeng pale tau. Pamanderita tu engka tau nita pi to mate namainga. Mattangangi walu to matewe, tappa engka to podangnga nasallahe, Ustaz, mate tongeng pale tau e dadaku. Mega na to mate mana kenapa ko mainga? Pak, nampa napikkiriki. Itu. Padahal maccenni nitai mate, Pak, nappa napikkiri sekala mate tongeng pale tau. Jadi biasa ko to mita to mate tu, ingerrani mappulo laloi, nasala siruntuk mo kaje kasi sangadi wenni. Sitakkaboro ka sangadi wenni. Siba moka manre ko warung, begitu. Begitu mengingat ini, lihat orang mati, yang hadir langsung ada kesadaran, kau tongeng pale tau. Jadi makanya makkeda gurutta, iya ko engka tau cia mainga, suro lo mita tau mate. Iya ko de mopa namainga, alena musuro messangi loki buru'e. Kede pekko ni ko lattuki buru'e gurutta de mopa namainga, nasa alena musuro pasuru'i. Kede ko de mopa namainga, nasa pasilemma bawani. Mana kemana tau makkua. Tau mati nanita cia mainga. Itu. Padahal Bapak sekalian, iya tu yasengnge amate ya pappangaja loppo iya tu. Iya. Makanya, makanya Nabitta cukup ni mancaji, ya, pangaja ri sesemu aguruang, itu lao ri tomateta. Aguruang itu. Jadi, iyaro paddibole paringerrangi mega carana. Jadi, loki mita tau mate, paddibole ro paringerrang ko mate kala, mate tongeng ji pole tau. Lisuni nawa-nawaiwi ibadata, lisuni nawa-nawai pappedecetta dan sebagainya. Insya Allah. Nah, seterusnya, engka to cara mingerrang amatengngi, inaritu tollo massiara kubburu. Itu siara kibburu, tania idi mebbua-buai, tania. Itu perintah itu. Apa engka makuke kelompok, nacetto lo massiara kibburu. Ya, nasengi musyrik. Iyami tu na musyrik, ko iyaro tau tuwe millau ko to matewe. To. Pamanya lattu ni ko kibburu e. Sawe engkani appumui. To? Bettuanna iyaro ninina matewe najello mani ro appuna, sa engkani appumui, engka manenni. Engke tuni malasa iye. Depa nalakke iye. Yako manumui lisu kape mah itu musyrik. De nawedding idi to tuewe millau tulung okko to matewe. Tapi yako sesuai aturan syariat kita datang mengambil pembelajaran makkeda makkotokka matu, yang kedua jangan tinggalkan sebelum didoakan. Cocok. Nasaba itu perintah yasengnge massiara kubburu, perintah Nabitta. Makanya juga saya kemarin malam itu saya takziah juga di Pinrang. Ya, depannya Bank Mandiri. Saya bilang apa? Iya tu massiara kibburu e, nigi-nigi tau makkeda ziarah kubur itu bid'ah, ingkarus sunnah. Nassakkarengngi haddese'na Nabitta, iya ko engka tau maccangngi te massiara kibburu. Nabitta pau, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Makkeda Nabitta, "Puraki tu accea lo massiara kubburu. Al-an, makkukkuewe, fazuruha, laono massiara." Laono, makkeda Nabitta, "Laoni." Pura memang nacceang Nabitta wettuero. Nasaba iyaro wettue Nabitta nite keadaangnge mega mopa tau kasi makurang paddissengenna. Jadi mega tau lo massiara kubburu, loi massompa-sompa ko kibburu e. Itu. Tapi Tapi nitani Nabitta perkembangangnge, megani paddissengenna tauwe, makanja'ni, maka Nabitta eloni ziarah kubur. Purani yare pemahaman makkeda dengan catatan, datang ziarah kubur, mengingat mati, yang kedua, doakan sebelum tinggalkan. Iya, iko engka tau cia massara kuburu, nasengngi sala-sala manengngi tauwe tau lao Madinah. Apa itu ko tau lao Madinah, tau lao mai tu massara kuburu, sibawa lo mabbere jama. Eto? Engka to makkukkue wita, eto wita macciang ite massara mabbere jama makkunrai. Nasa itu perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid. Biasa tengkalinga, Bu? Nah, jadi, de to natalao. Tabe. Iya ko koki bolata massempajang, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Kira-kira tepat waktu moga iro to makkuero? Iya ko engka to podangi makkeda lebih afdal je itu di rumah daripada di masjid, loki gare mititai tepat waktu moga. Melopi. Makkeda tu ko bolata. Melopi. Massempajang seddi paje nappa tette 2. Oke bolata. To? Tapi ko masigi, iya na pura kama pabbang de makkedde nasalaiki tauwe. Kenapa? Karena tepat waktu. Yang kedua, ako koki bolata. Kira-kira kega waktu tabbere jama. Apalagi ko nassempajang lakkaitta pada salatang. Niga tio siwa berjama. Ko bolata. Saya minta maaf ini. Jadi selalu ada yang kumandangkan itu, selalu sampaikan orang lebih afdal perempuan di masjid. Memang pura Nabitta makkeda malebbi makkunrai ko bolae nako masigi, nasaba wettu ero de na makkampongnge, yacca makkunrai salai bolae. Iya, inilah pentingnya belajar. Iya. Wettu ero memang Nabitta aja lalo massu makkunrai. Okkoni bolata, malebbi ko bola ko masigi. Magi nase, mega tau sappa makkunrai mangkui penjahat e. Aja musalai bolae. Sekalinna aman di kampongnge, sampai hari ini termasuk di Mekah, di Madinah, engka ga nengka yaccakki lo masigi okko Madinah. Engka ga nengka yaccakki okko Masjidil Haram di Mekah. De itu nengka. Ini penting itu saya sampaikan supaya pemahaman ini perlu diluruskan. Iya. Kalau mau dijelaskan secara rinci sebenarnya, metteki, makkeda iyaro bang intinna. Iye, degaga hubunganna umrah siba haji Madinah, degaga. Bettuanna bacaku, ko tollo ma umrah, namo de talo Madinah, sato umrah e. Kinre te ma umrah, nokko metu ma Makkah te mapputara e, mattawapa, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Meloki madde, adde ni, demi gato la ko laleta madde. Ka makkero. Degaga hubunganna Madinah, pada mate itu haji e. Iya haji e, Pak, tidak ada hubungannya dengan Madinah, tidak ada. Artinya, mo de talo Madinah, sato haji e. Kan okko Mekah. Nappa lo Arafah, nappa lo Musdalifah, lisu lo Mina, Mekah, selesai. Degaga Madinah tu, to kami agar itu petana, peta haji. Tidak ada. Magi pi talo Madinah, massi nyawana Nabitta, iya ko engka umma'na lo tana Mekah, na de nalo celle-cellengi Madinah. Yang kedua, tollo mabbere jama arba'in asenna. Mabbere jama bekka 40 tidak terputus di Masjid Nabawi di Madinah. Berarti aruapi essona monro koro mabbere jama de napettu, napol diala arba'in. Siapa yang mendapatkan arba'in, bebas neraka. Iro, yang kedua, aga lo Madinah, tollo massara kuburu, niga kiburu, kiburu Nabitta, kendo monro kiburu Nabitta, ilalenna masigi e. Engka to tu makkukkue de melo cau. Nasesaliwenna masigi, weh, siana je napalette tau itu. Manengka, nappa nengka tollo bolai, Pak, iyaro nakkutanang. Nasengi lalenna tu masigi, saliwenna tu masigi, monro saka niga makkada. Nakkeda anggota, "Dakku pole moga Madinah ro anggotata?" Naseng, "De nengka, dakku paje mappangewangi." Ah, tau de nengka, idi meni kita tapperi aga. Ketelluni pi ja dakku Madinah. Waktu itu. Sebelum Ramadan lagi nih saya mendampingi jamaah, alhamdulillah. Keppani dakku pi ja Madinah. Itu, maka dijadi lalenna, ka ilalenna. Kai mape nakkeda anggota saliwenna, dakku idi mani. Iya garo tepperi aga. Kamettu tu makkukkue, Pak, maka gala mappangewang. Woi, makanya ko engka to ye mappangewang, ko engka to mabbicara agama, tetanga-tanga sikolana, kenre temma. Agama massulo cella mi napaja massikola. Tepakmu kapang, eh? Massulara cella mina paja massikola magala mappangewang. Ah, ini berat, Bapak Ibu yang hadir. Inilah yang banyak menyusahkan umat. Iyaro biasa napau gurutta wedding wi. Engka tau makkeda sidina wedding wi. Nacau sapanrita iye. Saya minta maaf ini. Ya, makanya hati-hati ki idi tu Pinrangnge, dena perlu ki bingung. Aga pura napau gurutta koe, gurutta kali, aga senna kali ambo dalle. Ah, accuri ni tu panrita iya tu. Tisemung aja gurutta kali ambo dalle. Walli tu. Iya. Gurutta Saada, pendiri apa, pendiri As'adiyah Sengkang. Nih. 7 taung umuru'na beliau, napala Korangnge. 14 taung umuru'na Gurutta Saada menjadi imam di Masjidil Haram. Nappa lecce lo Sengkang, okkoni Sengkang patettong pesantren, ini tu nangka yaseng pesantren As'adiyah. Itu berasal dari kata As'ad. Gurutta As'ad. Bicara ogina Gurutta Saada. Nah, iko makkeda As'adiyah, orang-orangnya As'ad. Paling ko makkedai Hashim, Hashimiyah, orang-orangnya Hashim. Muhammadiyah, orang-orangnya Muhammad. Begitu. Gitu. Nah, ini penting sampaikan sekali. Jadi, tabe, dan itu luar biasa, wangga iya kadena ga pada-pada itu appalanna tu kutolong abbere jama. Iya. Aja itu matterru koro. Jadi intinna aga melo podakki makkeda makanja tu Bapak Ibu yang hadir narekko tollo massiara kubburu. Tapi ko tollo massiara kubburu, aja na to mate tabatting lo doangeng tadde. Gitu. Apa itu ko tama kibburu? Apa ki makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Ya. Mario mana tu kasi ero ni mabbere salam, mappebali mana tu makkeda, "Alaikumussalam." Ya. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh, lebih tajam pendengaran orang yang telah meninggal dunia dibanding orang yang masih hidup. Lebih matareng itu paringkalinganna to mate itu tu itu. Makanya iya ko to mabbere selleng tu, nappa ki mabbere selleng, mabbali maneng alaikumussalam. Iya tona tu nassabari alena Imam Syafi'i naanjurkangngi makkeda aja musalaiwi to matewe ri monri purana mulemma, iya ko de mupura matallakingi. Anjuran itu, talkinkan orang-orang yang telah diratakan kuburannya. Yasengnge talkin dituntun, ipagguru iyaro to matewe. Engka si makkeda, "Marengkalinga ga?" Mawatang memang tu ko idi mi parengkalingai, ko Puangnge melo parengkalingai, sesuai dengan ilmu yang kita dapat. Marengkalinga iya tu. Iya, ko engka makkeda narengkalinga, berarti saudara menganggap orang yang telah meninggal, meninggal seterusnya. Na cinampa mi te mate, Pak. De na mitta. Niki missengi. Siaga tana te mate. Iya ko engka tau mate tette 7, ilemma tette 1, 6 mi janna tau itu mate. Tuh. Kan imi tu namate tau pallawangenna leppuna lettu ilemma'na. Iko engka to makkeda narengkalinga te kubure lemma, berarti muangga'i mate matterru tauwe. Nacabanna, Pak, makkeda iyaro jaji, makkeda to mate selesai passoalang, aga yala massempajang. Itu. Walai ko tomatoana sa, dia ya uli massempajang, Pak, macam itu nak mati. Tapi tidak, kita itu meninggal mengawali kehidupan selanjutnya. Kan begitu. Jadi ko engka tau mate tette 7, ilemma tette 1, 6 mi jana tau itu mate. Jadi ko pura ilemma tau itu, matalkingi jolo. Sebelum tau gurue, iya ko maddeni pallemmae, takkapponi malaika Mungkar wa Nakir, natanaiki, aga nataniakki, iyaro nangnge napagguruangngi patalkingnge. Ai, sira talkingnge itu tena bicara salah. Intinna itu, narekko takkappo malaika Mungkar wa Nakir, natanaiki makkeda niga puammu, akkedaki Puang Allah Ta'ala. Niga nabimmu, Nabitta Muhammad, aga kitabmu, Quran. Begitu isinya. Tania bicara salah itu talking, kere ko takkappo malakul maut, we sijak guru. Kan, baru. Inilah semua sekarang ini, bos sekalian, ada yang datang sekarang melarang orang talqin. Iya. Iya. Tapi saya minta maaf. Iya, tasessa ammi aleta. Ako baja sangadi tapodangi tau tuae, makkeda ko iya mate aja mutallakingika. Sekalinna tanai de' nisseng. Nasaba magai tidak dituntun, yasengnge talqin dituntun. Laqqinu mautakum, yasengnge mautakum to matemu. Magi pale tallekingi to meloe mate? Karena diumpamakan orang sakarat itu seperti orang yang meninggal. Ada orang ditalkinkan dengan la ilaha illallah, ada orang ditalkin dengan surah Yasin. Bahkan makkedai sining tomatoa malebbiking kadere, ya, dalam satu buku itu, satu kitab itu, bahwa justru seandainya engka tau mate, nayulle patemmaka Korang tujunna sideppe'na ulunna, justru itu lebih bagus. Silakan buka pendapat Imam Syafi'i. Nah. Jadi, ko tollo massara kubburu, iyanatu iyampengngi tomatoe riolo, de namello massara kubburu ko degaga ipo imang. Itu, tingerraga, Pak. Iya makkukkuewe, megani tau macca mirillo doang. Jadi, nallupaini imangnge. Iya biasa kasi makura tau macca millo doang. Jadi, namo melo mappaggere manu, imangnge to yobbi. Kan begitu? Meloi mabbaca doang, imangnge to yobbi. Itu? Iyatu sebenarnya magi na imangnge nobbi. Iyatu imangnge tau matanre barakka'na ko meki pahangi. Makkeda lalo gurutta Sengkang, iyatu yasengnge imang jama-jamang Nabi. Bettuanna jama-jamang Nabi, iya ko engka tau bola nenreki imang, pada ilona tu nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadere okko bolata. Apa itu yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya tomatoe riolo, Pak, de namelo mappabbaca, mabbaca doa to. Biasa menemuki mabbaca doang. Salah itu kita baca doa, Pak. Engka biasa keda, de nakeda baca doa Nabitta tu. Keda kaga ji bahasa Indonesia, na baca doa, nasaba berdoa. Ala ko aga bicara rugi, nasaba baca doa. Sasalaki tu sappo ko makkedaki de nakeda baca doa Nabitta. Makkeda di mi jero naseng persoalan ustaz, maneng ka baki. Aga persoalanna baki, na beppa misalna. Makkeda maneng ka baki, dakku degaga pabbaca doang okko beppa mangillau. Degaga, aga pale ro baki, iyaro tomatoe riolo, de namelo mappabbaca ko degaga beppa lainna, nasaba de namelo ko de napanre imangnge kasi ko pura baca-baca. Bapana to aga-aga ro nangnge, barakka'ni ri panre-panre imangnge. Masegi, Pak, ko to mappanre tu, saya minta maaf dengan sangat ini. Apalagi ko imangnge panre, cokie lagi monro boleh, Pak, ipanre madeceng-deceng itu berdoa. Jalalu mukettui. De metu tengkalingi tu coki melo lettu kasi. Kale, Puang, namo ulunna mi. Kale na mungkin lettu ulunna ko degaga ise'na. Arenni punggawaku ise'na kasi, iya po ulunna, Puang. Itu kucing itu. Makanya tapakanjaki bali tamapikkiri. Itu? Nah, iya ko engka weddingngi bagi-bagi, bagi-bagi. Bettuanna bacaku ya, iye, pemanya, iya ko iya majjama, leku weddingngi messang, kan begitu. Tapi ko engka kasi tau wala balinga majjama, wedding jaji dalle'na te tauwe-tauwe siba majjama, tapi okko idi majjama, nassabari engka to dalle'ta. Makkoro carana. Jadi ko engka imangnge panre-panre, we, to madeceng ji panre we. Iya. Jangan kira bahwa yang hadir memberi makan orang itu tidak ada berkah luar biasa. Iya. Makanya tabe kalau saya mungkin, tania puji riali. Kokko massepe, biasa ro, ko melo engka acara di masjid sana sebelum ada masjid depan rumah, akhirnya engka acara sasokko masigi rijang. Niga maccarama, gurutta pole Sengkang. Tabe kenri manre gurutta. Makkedai, "Ini seng ustaz." "Bawang lo mai. Ku boleh panre." Iya, namu tania kawasatta. Iya. Arigi kuro masigi siwali, kenri manre gurutta, nasaba dia jadi sakare kenri manre, bawang lo mai. Aja mau lapasang gurutta madi ko nanre. Pada nangenya ipanre muka, alhamdulillah. Kato kampung biasa pole ipa aja ni teppu. Tette siatang kita sali masih bisa kaji tette 5. Eppai sibawa ro wettu nakkeda sibici-bici nakinri ni bawa ustaz si. Alakku atikku ilala magi nengka patau nasakin ri bawa ustaz. Bettuanna bacaku, di gaga bolana itu iya pai ni. Asakinri ni bawa ustaz si lama de menaga mati akade. Okko boleh tahu. Pusing maneng mi nasakinri ni bawa ustaz si. Cedde-cedde pi tau makkeda, "Male bana pale." Maka na tau napanre tau biccu na. Na de' siaga wanre apa? Itu betu amma. Kan begitu, Pak. Yolli lagi te yakkatello, bitello manre nanraja. Makanya Nabi Ibrahim itu digelari, Bapak sekalian. Iya, sebagai orang kekasihnya Allah. Kenapa? Iya Nabi Ibrahim, de' namelo manre yakko alalena. Sampai-sampai maderri Nabi Ibrahim, lo sappa tau mallaleng makkilo-kilo, lo sappa tau bawang newe siba manre. Itulah Ibrahim alaihissalam. Nasaba itu Ibrahim tau malabo. Malabo itu Nabi Ibrahim, de' makkedani Puang Taala, itu Ibrahim tau malaboku itu. Itu yampengi Nabi Ibrahim, dua mitu aseng Nabi teppu ko to mattahiyya. Nabitta Muhammad siba Nabi Ibrahim. Tidak mungkin orang ini kalau tidak ada kelebihannya. Nabitta tau kanja sipa'na. Tau makanja'na sipa'na Nabitta. Magi pi Nabi Ibrahim, naseng tau malabona Puang Allah Taala. Itu. Aja ni cerita labona Ibrahim, malampeki, mabela bolaku. Nah, jadi intinya apa sekalian, make. Inang ero, pabbaca doang, ko bola baca-baca panre ni. Iya pale tu kong kasi kering yang perlu, alhamdulillah. Iya. Jadi biasa tu Pak Imam. Kedia apa naseng iya, saskolo ka mabbaca, de pale ga, engka pale narenga te, alhamdulillah. Pale ko degaga jiluang ale. Engka to makkoro. Tapi, iya mega tu, Dek. Insyaallah. Datu ni lau, Dek. To? Pura kasi mabbaca engka mi yaseng isal. Idi punna bola. Masa elektro 2 juta. Pabbaca doang ni lo doangki salama lino akhirat. Mas. Makanjaki paringaratta. Katongattoa tau tu we. Iya, elektrongnge je, de je natawari. Iya, de pa baja ni umi menni ada, meka apa boti sapu. Mapacappu kae. Upana seuleng eppa pura pira malang, ni umi ni ada elektrong. Paccaramae tellungesso meni melo napabbotting. Upana carata sasangadi je kae. Metto ni kapa toli elektron, nasaba apa elektron, Pak Ustaz, metta metto ni ubbi ka, la ilaha illallah, tau de. Natambai mia. Ipanci-panci mia makkeda metta di kapa to bili to nasai iye metta ni elektron nasa Ustaz supaya naseng kanunrui. Itai? Ini kadang terjadi, Bapak yang hadir. Iya. Imangnge nillo doangekki salama, mabbarakka atuo-tuongetta, adisi-disingeng. Iya, imangnge, iya doangki. Makanya saya itu, Pak, kalau ada acara keluarga, acaranya saudara saya, apalagi kalau acara di rumah, kan itu. Hei, siaga marengngi inui, pegawai serai, pabbaca doangngi, pabbersanjie. Ah, menengki sikiaru, dicella marengngi. Iko makkedai, ini kaget. Bettuanna cappu di dia. Alhamdulillah, siaga kuranna, saya tambah. Ya, kalau ada acara keluarga itu, bakal misi kok kai aja yang sela yang kemualai. Itu. Neko iya marengngi, iya metu male barakka, kan begitu. Termasuk di rumah, Pak, kalau ada kegiatan, umpamanya pura siki melli, umpamanya pura siselle otoe. Olli mana pegawai sera, lo boleh baca doa si mabbarasanji. Apakah saya tidak bisa berdoa, Pak? Detto usombong, nulle detto kacau ka pegawai sara ko paddoammo. Tapi keyakinakku, iya ko iya melo doa, semuanya pa de naterima Puangnge, iya pegawai sara maga mana tu ko dega naterima paddoanna tauwe. Itu keyakinan, makko tu ko masigi, ko to mega mummillo doa, makkamingi monri, maddoangi Pu Imang. To makkeda amin, tarimai Puang, insya Allah. Marommo natarima tu paddoanna atanna Puang iya engka millo doa secara berjamaah. Nasaba maga megaki makkeda amin. Katoi tadi namelo millo doa. Itu. Padahal siaga paddoang tapala. Iya imangnge mega paddoang napala, apa nagguri mitto. Ai itu pabbaca doang ko bolae makanja sebenarnya. Iye, saya bukan berarti mendukung, tidak. Upelajari iyaro makkeda, oh, nasesse itu kasi iro imangnge boleh ko pura manu te mabbaca doang. Iye, ambokku biasa iya kang imang. Maderrimi manu kasi pa engka suro lisu. Ka magi nasedde pa gare na manasu manu. Iyaro sessai ro kasiro. Iye. Lattu si bolae, gere iti, moto si. Silalona pura maggere iti, depa rabba lakkana kasi, gere Manila. Napodangi ambo'ku, "Pak Guru ka maggere." Aja ni digere ko iti namani lah. Nah, kale bismillah mi itu bawang, Mbo, bismillah, Allahu Akbar, gegge ni. Terus toh? Jadi di mana, Pak? Kok di mana ki maggere? Itu yang penting tapala niro, bismillah, Allahu Akbar. Itu. Engka to menerima ukena jenne ki mita manu e. Dah, maka to kok. Engka biasa tanai. Kaga je tabolo makoro nasai jenneki, Pak. Ka magi tajenneki nasai pasallang ya lakui. Nappa na mengkalinga tu manu kapere. Degaga manu kapere. Iyami ko makkedaki ibisse-bissewi supaya ro to makkatenningi de namacarepa limanna. Ijenneki pasallang kawin, mana pana tu engka manu kapere ko kampung. Iya manu ko kampungku diaga kapere. Iya. Ayam itu tidak bertanggung jawab. Tekaling ya. Ayam itu tidak bertanggung jawab. Yang bertanggung jawab yang punya ayam. Kan begitu. Iko tu maggere, bismillah, Allahu Akbar. Ah, ini maggere mapa? Yang penting massempajang lima wettu ki. Mattanro-tanro olokolo e rigere ri tau de nassempajang lima wettu. Udah memang ni, de tu nakkita janggo te, makkeda malampena janggo na, kok disuruh maggere, tabe, saya minta maaf. Apakah matu malampe janggo na de nassempajang? Itu dega mata mateppa, loni kang ko pitakki. Loni ko amperita. Saya ingatkan ini. Ya, bismillah, Allahu Akbar. Ya, ko baja sangadie maggereki, yang penting matarangi pisota. Ya, ko engka tanaiki makkeda, "Kenro mutaro nyawana?" Toh? Saya kayak gitu. Puraki maggere. Oke nih. Maggere, maggere, kenro mutaro nyawana? Podangi makkeda, "Engka koro bakai." Makkeda, "Mana ko koro bakai?" "Pura ko gammita nyawa." Kada de nengka, kada mapa mukutana, kada kenro mutaro, niko lagi de nengka mitai. Iyami tu yakkutana kenro mutaro, nitai mata. Kenro taro songko e, nita mata to. Kenro mutaro nyawana, purna gumita nyawa. Nasa de nengka ke pada-pada mukitu e. Persoalan roh itu urusanna Puang Allah Ta'ala. De naweddingi dipikkiri kenro, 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 urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Cukup bawa maggereki, bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, tagere ni. Nah, seperti itu Bapak yang hadir. Ya, ko pura tagere leppo to, haram dimakan. Makanya pura gere, lari leppo to mate, haram dimakan. Pura gere, patama ko pellai, depa na mate, patama ko pellai, terus aku mopi. Ya, patama ko pellai na mate, haram dimakan. Tingerangi ro? Ya. Magi na harang, Ustaz? Nasaba tania paggere mpunoi. Aga pale mpunoi? We pella. Makanya haram dimakan. Pura gere manu e lari, nala lebbo bujung, malemme mate, haram dimakan. Nasaba bukan mati karena sembelihan, tapi mati karena kecebur. Paham toh? Seperti itu. Jadi lisu ka memang makkeda, perlunna ipaddibola paringerrangi yasengnge amateang, loki mita kiburu. Jadi, ada orang ingin mengingat mati dengan cara bagaimana? Datang ziarah kubur. Apakah Nabi juga ziarah kubur? Iya. Kadang istri Nabi mencari ke mana lagi Nabi ini malam Jumat. Ternyata dia datang ziarah kubur. Kan itu sebenarnya malebbi massiara kuburu esso Jumat. Ya, onni Jumat aga? Kami lao. Itu. Jadi makanja itu supaya apa? Maddibole paringerrangi yasengnge amateang. Iya ko engka tau turi mulle paddibole amateangnge, insya Allah terkontrol itu gauna. Dena sembarangan apa so turingerrang amateangnge. Yang kedua, ada usaha untuk bertobat. Iko turingerrang amateangnge, itu. Mateamma ki menna. Di paji gamar gaga. Tu mateamma, tu mateamma. Seperti itu. Ya, ko engka tau takkalupa pole amateangnge, inatu biasa sembarang napagau kita, wa na'udzubillahi min zalik. Oleh karena itu, alena almarhum Bapak Amir, tabe nasaba lisuni ri pammasena Puangnge, ada anaknya? Ada. Saya ingatkan anaknya ini, setiap kali saya bertakziah, selalu saya sampaikan di akhir takziah saya bahwa pertama, Iyatu to matewe de nanulle mello doangnge, natajenni alena yillo doangeng. Ya, terutama anaknya. Kenapa saya bilang terutama anaknya? Apa itu ko idi e, ipodappi, nappa singerrang. Iko idi anakna aja lalo, tallupa itu matotta. Tungke-tungke puraki massempajang, usahakan baca, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Satu, tingerang ya. Tillo doangeng ambo'ta. Apa iyatu to matewe, ina tania idi to tue male sara masesse tu. Mungkin ada yang bertanya, magi na perlu ilo doangeng to matewe? Nasaba iro to matewe depa gaga lettu. Depa gaga to tama suruga tu, degaga pa. Nampe perlu ilo doangeng, bara salama na lettu koro matu. Na idi mi to te wedding millo doang. Ketu kesehatan Puangnge. Amasaiwi patami suruga. Makkomi to tue wedding millo doang. Yang kedua, magi ni perlu doang to matewe? Nasaba iyanaro hikmana de to mate massama-samang. Bennengngi massama-samaki mate, mega to masessa, apa de naga to perlu doangeng. Paccicemmi to mate maneng. Alamo decenna de to mate massama-samang. Itu, jadi engka millo doangki pa dimunritta. Makanya saya boleh berkata, iya ko engka tau mate makkukue na mate sellemmo, sebenarnya itu patut bersyukur. Kenapa? Banyak yang urus, yang kedua banyak mendoakan. Idi matu de nirisseng. Makkeda engka moga pa dimunritta matu millo doangki. Coba ko pada Aceh pura. Coba. Sekaligus satu provinsi. De nagaga si amuanna na mate to de millo doang. Coba, ini penting ini. Jadi, idi anakna ko parellui tungke-tungke puraki massempajang tello doang, aja lalo tallupi millo doang itu matotta. Bahkan kalau bisa tambah, ko meloki matinro, aja taliwu ko de tapura tello doang ambo'ta. Insya Allah, nigi-nigi to turi mannia madeceng, melo panyameng-nyamengi tomatoanna, de tamate ko de napuraki napanyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Ridallah fi ridal walidain. Riona Puangnge taggattungi riona tomatoae. Ingerang ero. Yang kedua, sedekahkan. Assidekkangngi tomateta. Makanya, urampe to wenni riolo makkeda, iya ko to lo mangoto, lo Juppanda ga, lo Palu ga, tappa leppakki siddi masigi, usahakangngi aja tasalai tu masigi ko de tapura tassidekka. Mo 5.000 mi, 10.000, tapi taniakangngi 50% untuk tomatoatta yang meninggal dunia. Toh? Mamanya massumbangi 10.000, Puang, 5.000 untuk iya, 5.000 untuk ambokku, Pak Amir. Itu supaya apa? Sininna ro masigi tonroi massumbang, mancaji sabbi maneng matu yolona Puang Allah Ta'ala. Selama nonroi te massempajang masigi e, selama itu pahalanya mengalir kepada Bapak Amir, begitu pula yang mensedekahkan juga dapat pahalanya. Itu carana ko to leppa siddi masigi, pa ai to leppa bawang, leppa ba jamba na de. Itu? Leppa ba kebongi itu na, pega rupana. Itu. Leppaki rumah sempajang, leppaki maga, usahakan sedekah. Itu. Nah, sedekah saja, seberapa saja, tapi niatkan itu. Yang ketiga, bacakan Quran. Pada nangi dibacakan surah Yasin. Itu. Engka to wita ramalappi napatemmakeng Quran to matena. Ya, boleh. Malah sekarang itu di Massepe, Pak, saya sampaikan itu masyarakat, kedekong kami lo patemmakeng Quran to matoanna, na mareddi-reddi taseddi ko bolata aja na. Attelpon meni bawang lokko iya. Ustaz, meka patemmangi Quran ambokku. 30 geso. Oh, iye. Siaga nana? Kede 15. Idi mani. 15 nana, engka pale dalle na teringi, alhamdulillah. Kan begitu, Bapak yang hadir. Dena tamareppa. Itu. Bahkan biasa itu kita video, baru kirim. Engka anak-anak pura na temmaka Quran. Makkotoro ko engka tau biasa melo maakika. Itu, ko engka tau maakika nasaba marepa-repa ni ko bolana, dia bawa ke masjid. Akika. Alena bawa bembe, engka toni paggamina koro, biasa to idi nasuro melli bembe. Kedi idi nusas mitanga bembe, bembe tassiaga tapuji. Yang penting genna taungngi. Apa engka to wita to makkukkewe maakika, wih, bembe biccu. Mana biccu bembe e? Naseng mete waja elektong. Iya ri lettongnge napentingkang, de nessa akikana. Itu, tabe iye. Aja mu takkutanangi ko loki melli bembe, makkeda engka moga akta kelahiranna. De gaga tu. Pabbulu bembe ko Pangkajene naseng sipongekku naseng mabbulu bembe, Ustaz, nappanna engka makkutana akta kelahiran. Pamemmi sella de naseng makkeda siattaunni bembe. Lao pulani naseng keda itu idi pabbulu bembe, irisseng makkeda ko makkola appe natanru 2 taunni lebbi. Assala lebbi 2 taung ina tu. Iyako anatta oroane, namo ciddimi ko de tullei dua. Mega to napassaka dua bembe biccu mamasa. Itu. Namo anak bembe mi ko maloppo moi. Magai to macawa. Asa sininna bembe, anak bembe mana tu? Nah, itu. Ya, ko bembe biccu de nagenna tau. Ya ko 2 taung lebbi, tagere ni. Ko de tullei dua ko anak orane, mo ciddimi, sunna mi dua. Itu penting saya sampaikan ini. Jadi, tabe, jadi bisa kita itu bacakan Quran minimal suratul Fatihah. Jadi saya itu, de uliwu ko de napura welo doang ambokku almarhum, de uliwu ko de upura bacangi Fatihah. Itu sudah menjadi amalan. De uliwu narekko de napura welo doang maneng bali bolaku. Bisa mo telo doang bali bolata idi. Narimo kapa kita napodo sojo. Ai, paling nasewana bali bolana. Telo doang mi sojo. Ai, tidak boleh. Saya, bagaimanapun tetangga saya benci saya, seandainya, kalaupun ada yang benci saya, tapi saya setiap malam mendoakan jadi baik. Iyaro paddoangku ya, Bu, taringi ke seddi-siddisingeng, awatangeng, hidayah, petunjuk sininna bali bolaku, Puang. Barekkuammengngi napake makkasiwiang. Itu saya tidak tidur sebelum saya baca itu. Apa tujuannya saya baca itu? Supaya saya terhindar dari penyakit iri hati. Apa ya, kongka to male sara melo doangi bali bolana madeceng, mabela itu siri atie. Insya Allah. Yang terakhir, umrahkan almarhum. Seandainya depa nengka nalo umrah, engka anakna baja sangede jokka, aja tasalai tana Mekka ko de tapura ta umrah. De tu tu namarejjing, ko lettu ki jolo tana Mekka idi ma umrah, tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Baja, besok si, ambil pakaian ihram, keluar ke Tan'im, masuk lagi tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Untuk siapa? Untuk almarhum Bapak Amir, bapak saya. Itu. Ada yang lebih hebat, menghajikan orang yang telah meninggal dunia. Ya, ko to matoatta melo ya hajiang, malebbi sebenarnya ko anakna. Tapi de nacocok mahajiangi tau itu ko nappaki menre. Menre bekka duapi. To? Menre keduapi, nappa wedding lette nia. Iya ko nappaki pertama, i, metokki haji, meto ye, seraka, tidak bisa. Nah, yang persoalan sekarang, menre cicengngi lagi maka rejji. Ko de tasempa lao, nasaba depa ga duita, nameki mahajjeng itu matoae, cari travel. Ada sekarang travel itu siap. Ada yang dibayar 15 juta, ada yang bayar sampai 20 juta. Tergantung negonya di situ. Yami kongka keluargata menre tana Mekka, makanja inaro tareang. Maksudnya ro tareang tasuro sappa koro, ko piro sappa. Engka tu gora-gora. Engka gora-gora lalo kelo kamarae, kepala, badal haj, badal haj. Bettuanna niga mi hajat tu. Ako itu sama bahasa Arab, suruh pembimbingnge. "Ustaz, bisakah saya minta tolong apa? Ada ini orang tuaku mau dihajikan." Itu dipanggil mi, nego maki. Biasa dibayar 15 juta. Agak murah-murah sedikit di situ. Apalagi, ya ko ero melo mahajjangi orangnya tinggal di Mekah. Iya mitu na menerima soli, ya ko mahasiswa pole Mesir. Apa narekeng manengi transporna tama Mesir. Itu pengalaman kami mendampingi haji, mendampingi jamaah umrah. Jadi engka metto tu maderri ase-ase nasaba matania to Mekah. Eto, jadi tahajiangngi. Apalagi ya kongka matu tomatoatta iyewe menre nomoro'na haji reguler. Ternyata macoani, to? Melo tulungnga. Ko degaga dampingiwi, tasuro jolo tudang, nappa tasuro makkedde. Iya ko de nulle makkedde ri ale-alena, tabe, aja na tasuro lo Mekah. Magi, Ustaz? Tapanrasa-rasai tomatoatta tu. Popodang memanni. Saya, pengalaman kami ada empat kali ini mendampingi, Pak. Oh, biasa kasi engka tomatoa ko dega murusui, stres si lettu koro. Podang memanni. Naiya tomatoa ko mappasawa, kedo mappasawa make mesi teme. Ko tomatoa lo WC we, macca tama dini semukkai. Amma pole pakkampong-kampong kasi. Eto, tamani matu mabbuang hajat, sappani wae, pangerra kampong, ilimpa-limpa we, de gaga we ko pasawae. Tapacci-pacci bata cedde. Nappa yang baka tissu, pikiriki ni. Ko tomatoa. Coba. Lettu si masuk tanah Mekah, niga na murusu. Pada me murusu alai tepa. Ada pembimbing, satu pembimbing 40 orang. De nulle murusu manekki. Saya minta maaf ini. Engka lagi anakna tau, Bu. Engka lagi anakna tau, na de na maperru, mappangewammi ko lettu itu. Makkeda mangaja na mulau. Aga nako makkai. Iko mi yurusu, engka mi mabbalanca, engka topo yurusu. Jadi, tuli mappangewammi. Amo engka anakna teddamping, ko de na maperru, manrasa-rasa mappangewattu. Makanya saya minta maaf, dulu 2015 itu saya mendampingi jamaah haji, ada jamaah haji dari Kabupaten Soppeng. Stres. Lettu kasi koro, pada melo mate murusu, iyaro sikamarana massa tomatoa. Nah, jadi makkani pekkoni ustaz iye we, ika ipekkoni anutta nasai, kebani Pak Ustaz, Pak, nasai de nullei, ditu dilemme wae ta, goncing bawani kamara, goncing kamara. Sana lisui, massu mana we, nakollangi tama kamara. Nalimpe massu. Nah, malasi keputusan sibana, ke paro sakarja mani kasi goncingeng. Ka idi sa, desi nagoncingi, lennye. Satu hari, satu malam, pas saya mencari jamaah waktu itu. Lettu kaya coppo-coppo na bulu e sappai, kami kasi koro maddongko-dongko, gagai. Nanti pagi ada jamaah yang bawa ke sini. Pos, apa namanya, di hotel. Makkoero Bu di tabe, de waccekki, akko engka tomatoatta menre, lebih baik kalau sudah tidak seperti ini kejadiannya, lebih baik kita kirim saja ke Badal Haji. Haji Abani lewat travel, insya Allah. Inilah cara-cara untuk bagaimana menghajikan orang tua kita. Demikian mungkin saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua mendapati bulan Ramadan dan perbanyak ibadah di bulan Ramadan, bulan penuh berkah, insya Allah. Demikian.